Ini keluhan pertamanya apa dong, Mas? Ini keluhan pertamanya kalau setir dibelokin ya, mentok kanan, mentok kiri itu ada bunyi, Mas. Kalau bunyi krek krek gitu, Mas. Ini ada gejala apa, Mas, dari customer? Customer ini gejalanya kalau setir belok, Mas, ya, mentok kanan kiri itu ada bunyi, Mas. Ada bunyi. Kayak bunyi krek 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 gitu, Mas. Setelah dicek, apanya yang dicek ini banyak, Mas, banyak penyebabnya. Yang satunya ya, salah satunya itu dari ini joinnya udah aus semua, nggak ada greasingnya, Mas, ya, nggak ada stempetnya, maksudnya ya. Terus ebutnya yang kanan ini pecah, kalau sini nggak pecah, cuma lepas. Terus bos lower arm itu lagi, bos lower arm pecah semua, yang besar dan kecil. Terus salah satunya shock ini, Mas, yang penyebab bunyinya ini bisa jatuh, Mas. Ini, Mas, ini, Mas, ya. Oh betul, oh betul. Mas, nih kalau turunin, Mas. Nih. Nah, dengar, Mas? Oh, ini lagi ya, Mas, yang bunyinya, Mas. Ini stoknya mati dan di atasnya juga ada spot shock, Mas. Spot shocknya juga aus sudah. Itu. Parah ini, Mas. Parah, Mas. Banyak ini ya. Banyak nih, Mas. Ini kalau kamu bisa beli mobil baru nih, Mas. Ini penyebabnya apa, Mas? Nah, kalau penyebabnya ini shock nih ya. Penyebabnya itu biasanya sering lewat jalan yang makadam, Mas. Kayak gerunjalan gitu. Dalam kecepatan tinggi. Dalam kecepatan tinggi. Kokokan kaki-kaki ini ya, Mas. Kaki-kaki nih, Mas. Bisa bu gitu. Ada nyari duit. Abu, Pak. Sini sampai join, Pak. Ah, sila ya, bocor ya. Sila kaku. Ah, ini, Mas. Ini, Mas. Ini ada stepetnya cuma sedikit, Mas. Enggak tahu kamu cor kok. Jadi, Mas, kok kamu cor? Oh iya, asli, Pak. Bener kok kali rawitan. Ini sudah di gracing. Kayaknya ini gracingan baru, Mas. Cuman ini kurang banyak. Kurang banyak. Terus gimana ini, Mas? Ya ini dibersihin dulu ya? Dibersihin dulu, habis itu dikasih stempel yang baru. Kalau kondisinya ini masih bagus, Mas. Gak perlu diganti. Bagus semua, Mas. Gracing apa? Cuma kita gracing aja. Saya bentar. Oh, sama, tidak sama. Ini dikasih stempel ya, Mas? Iya. Mantap. Ini dikasih stempel. Ya. Ini sekalian ganti silnya, Mas? Iya, Mas. Ini kan Silnya kokel. Disil kokel. Oh, diganti kenapa, Mas? Karena yang ini, Yang lama. yang lama ini Ada retakan, rusak terus lagi ya, Mas? rusak. Tadi ada bocor tadi, Mas. Sebelum dibuka emang ada bocor di sini, tetesan. Ini lagi, Mas. Ini ya. Iya, ini retak, Mas. Kalau yang di dalam ini emang tadi kena dibuka, Mas. Oh iya. Berarti ini. Iya, ini Mas kaku, Mas. Ini, Mas, kaku, ini kaku. Getas ini masanya, Mas. Ini, Mas. Ini, Mas, rusak, kaku, Mas. kan? Ini. Ini kaku.
Kalau ini yang lama, ini yang baru. Yang baru kayak karet mas, ini mas. Ya kan masih baru. Proses pemasangan kembali kokel, ya mas? Iya. Hati-hati. Iya. Ini mas. Iya mas. Kayak sini kok mas. Boleh, mana saya masih anu? Apapun mobilnya, servisnya di bengkel Kenzo Probolinggo.